Ассаламу гӀалайкум, магӀарул гӀадатги гӀамалги чилъиги чорхолъ бессарал дир районцоял, хӀурматиял гьалбал. Шукру Аллагьасе жакъа къоялъухъ, баракатгун нилъее рещтӀун батани. РукӀуна гӀадамал замана анагӀан цӀидасан ва цӀидасан жидерго махщел гьунаралъги, гӀакъиллъиялъги, бахӀарчилъиялъги пикру гьабизе нилъ тӀамулел. Гьединазул хӀакъалъулъ хъвала тӀахьал, рахъула кинофильмал, цӀи гьаруразда лъола цӀарал, рала памятникал. Гьеле гьедин хвезе течӀого колосезеги цӀунун буго кӀудияв гӀалим, Кавказалъул рагъул хвел гьечӀел бахӀарзазул цояв, АхӀулгохӀил шагьид, Шамилил наиб, гӀакълучи Колоса Сурхаил цӀар. Лебаллъиялъулги, бахӀарчилъиялъулги, къвакӀиялъулги рахъалъ тӀолабго имаматалда цӀар арав Малачил Сурхайги кӀодо гьавун, гьев ракӀалде щвеялъул мурадалда гӀуцӀараб гьаб мажлисалде бухьараб сапарги баракатаб батаги нилъер щивасул. Сурхаил ва цоги гӀалимзабазул баракатги шафагӀатги камун тоеги нилъ ТӀадегӀан Аллагьас. ХӀанчӀил бусенанасеб Колоб росдал кӀудияв бахӀарчи Сурхайица данде гьаруна нилъ жакъа. Гьединал бахӀарзал цо къоялъ гурел, чанго нухалъ ракӀалде щвезаризеги кӀодо гьаризеги мустахӀикъал руго. Биччанте Колоса Сурхай лебаллъиги, таваккаллъиги, бахӀарчилъиги наслабаз наслабазухъе кьун цӀунараллъун рукӀине. Гьаб жакъасеб мажлисалъул гӀахьалчагӀазе салам кьезеги, баркиялъул калам гьабизеги рагӀи кьола Унсоколо районалъул бетӀер НурмухӀамадов ГӀиса МухӀамадовичасе. Гьанив вачӀун кӀодо гьавизе щвеялдаса. Нилъер имам Шамил, нухги имам Шамилги, гьев вукӀана Кавказалъул рагъул бахӀарчи, имам, Дагъистаналъулги чачаназулги имам. Гьев къеркьел вукӀана Дагъистанги чачаналги, Кавказалда ругел бусурбабазги эркенлъиялъе гӀоло. Гьедин заманалъ бищун къваригӀунда цадахъ ругел божарал гьалмагъзаби. Гьеб бищун божараб гьалмагъ гьесда цадахъ вукӀараб, гьеб вукӀана гьесул наиб Сурхай. Сурхай гӀадинал гӀемерал наибзабиги рукӀана, амма Сурхайида батӀияб божилъиги, имахалъа, тӀадкъалги рукӀун айнаб буго хъвалебги бицунебги. Жакъа гьабаада цебе цеве кӀалъарас абуна, ХӀанчӀил бусенагӀаниса Коло росулъе бахӀарчийин ав. Жакъа дун гьанив мутазалигун кӀалъалев вукӀана. ГӀемерисеза бахӀарзал киназулго жуде къварагӀун рукӀун бахӀарзалха. БахӀарзал рахъин ккани таваккалги, нигатги гӀоларо гӀемер бихьинчиясул. Жакъа дица гьанив вачӀинаб цӀехолеб букӀана, жакъа гьадин заман бачӀани, нилъер гӀеландай гьаб таваккаллъиги, бихьинлъиги имамасдаги цогиясде цадахъ чӀезин гьеб кутакалда захӀматаб суал буго, жив-жив чиясда кьунигиха. Дун жакъа районалъул бетӀерлъи гӀемер заманалъ гьабулеб дица Унсоколо район гӀадинаб цӀар араб бахӀарзазул район гӀемер гьечӀо. Кинабго росуги, кинабго районалги руго, гӀемер бахӀарзалги руге. Амма жив-жив къоялъа батӀи-батӀияб историяги лъан дун чӀухӀула гьаб районалъул бахӀарзаздаса. Жакъаги ратуларо пибдицӀунин абуниги гьедин бахӀарзал, жакъа бихьулев нилъеда ин бугеб рагъги, гьеб рагъулъа нилъер бихьиназ гьабулеб бугеб бахӀарчилъиги. Гьениги жакъа нилъер бихьиназ гӀемерго бахӀарчилъиги гьабулеб буго, бихьизабулебги буго. Нилъер чи цо отрядал гьоркьор ругеалгицинги батӀияб хӀаракатчилъи букӀунила рагъулъина бицан дидул рас рачӀарал гӀолохъабаца. Дие бокьун буго гьаризе жакъа гьадинаб захӀматаб заманалъа, гӀемер балагьал гӀемер заманалъа, гьадинал нилъер гӀалимзабиги бахӀарзалги кӀодо гьарун мероприятиял, гьал нилъее хӀажат руго, жакъа хасго магӀарулазе, хасго гьадинаб магӀарул мацӀалъ гьарулел гьал гьадинаб тадбирал Аллагьас нилъее къабул гьавун ратаги, кирилъун хъван ратаги нилъее гьарун тадбиралги. Дие бокьун буго гьаризе Колдерил жамагӀаталъе, ИштӀадерила жамагӀаталъе баракатги, Аллагьас рохалилгун къо бачӀунгеги, бахӀарзалги гӀемерлъаги нилъер, бахӀарзалги чӀаго нахъруссаги нилъер кир аниги, бахӀарзал чӀаго, бахӀарзал гӀемерлъаги нилъер. ГӀун бачӀунеб гӀелалъе гьеб буго, примерлъунги букӀине буго, жакъа нилъер букӀинеселъе гьебги буго букӀине мисаллъун. Дица гьарула нужер жамагӀаталъе, кӀудияб сахлъиги, дида цӀа гӀемерав вихьизе вокьарав вихьичӀев чиги гӀемер вихьанани, баркала гьаб данделъи гьабура, гьалъул гьаб ракӀалда ккарав, например, Сагид ХӀусени Гимбатовасе, Гьединго гьанив нужер ИштӀагьер Колодрил росдал бетӀер Абакариги, депутат нужер АхӀмадиги. Дие бокьун гьединго гьенив гьоркьов архалъи гьавурщинав чиясеги Аллагьас кирилъун хъван батаги, баркала гьадинал жал мероприятиял гьаризе, Аллагьас талихӀ кьеги, тавфикъ кьеги, Аллагьас баракат лъеги гьаб жамагӀаталги. Сахлъи кьеги нужее киназего, баркала. Ассаламу гӀалайкум. Баркала. ГьабсагӀат Колоса Сурхайил хӀакъалъулъ бицине рагӀи кьезе бокьун буго машгьурав гӀалимчи, тарихиял гӀелмабазул доктор, профессор ХӀажимурад Доногъове. Ассаламу алейкум. Если я буду на аварском говорить, вы мало что поймёте, поэтому, наверное, на русском я скажу языке. В прошлом или позапрошлом году мы вот с Ахмедом Магомедовичем, нашим старшим, где-то были тоже в горах и говорили о вашем селе, что вот хорошо бы здесь собраться и вспомнить о Сурхае. И вот, видите, сегодня мы здесь оказались. Сейчас у нас готовится книга, иншаллах, в октябре уже будет готова, Ахурдо. И там будет материал о Сурхае. О Сурхае, о его семье, то, что нам удалось выяснить. Много интересного. Чтобы быть предельно точным, я немножко буду заглядывать в бумагу. А в октябре, иншаллах, все могут будут читать это. Вообще, Сурхай — это мощный сподвижник Шамиля. Это один из тех, на которого Шамиль полагался всегда. Вообще, это была плеяда вот таких людей, сподвижники Шамиля. Такие, например, как Сурхай, Саид из Ихали, Хириясул Алибек с Хунзаха, Ахбердилов Мухаммад, Абдурахман Карахи, Абдулла из Ашильта и другие. Это вот начальные его вот эти сподвижники, которые очень рано ушли. Вот в 39 году на Ахульго многие погибли. Ахбердилов чуть позже погиб. И на их смену пришли уже другие, уже новый этап. После Ахульго уже у Шамиля новый этап его деятельности. А вот современники до 39 года Сурхай — это был просто... Вообще, летописец говорит о том, что Сурхай был третьим человеком вот из окружения Шамиля. И для принятия присяги Шамилю вот в местности, на горе Арак, собралось много алимов, раисов и знати Дагестана, среди которых были авторитетные алимы. Вот как я уже перечислил: Абдулла Ашильтаса, Курбан Мухаммад из Чирки, Саид Ихалис, Худанатил Мухаммад из Гоцатли, Газиев Дибир из Караты и, конечно же, Сурхай. 11 сентября, по новому стилю 23-го, в 1834 году Шамиль был избран имамом Дагестана. Сын Малачи Сурхай Кади, один из ярких сподвижников. Вот, например, что пишет об этом, о селении Колоб современник. Это, по-моему, Хайдарбек из Геничука. Селение Коло расположено на высоком отвесном месте. Из этого селения вышел наш известный воин Сурхай. Третье лицо на сборе населения представителей общин Дагестана на горе Арак во время присяги населения Шамилю, когда последний стал имамом после убийства Гамзата. Даже сам Шамиль и другие собравшиеся настаивали, чтобы Сурхай принял на себя имамство. Представляете, а? Шамиль настаивал, чтобы имамом стал Сурхай. Этот маленький эпизод говорит очень обо многом. Каким был этот Сурхай? Если Шамиль настаивал не себя, а чтобы Сурхай стал имамом. Удивительно просто. Почему он настаивал на этом? Потому что у Сурхая были все условия и качества, указанные в наших книгах для имама, такие как мужество, справедливость, знание, красноречие, воля и так далее. Несмотря на всё это, Сурхай выдвинул на имамство от себя и от других уважаемых людей Шамиля, поскольку Шамиль обладал всеми названными качествами и превосходил в этом самого Сурхая. Это писал Абдурахман из Казикумуха, зять имама Шамиля, в своей книге «Китаб ат-Тазкира». Очень хорошая книга, очень много подробностей. Сурхай принимал активное участие в обороне Ахульго, в частности, возводил укрепление на горе Шуатулго, которое было даже названо его именем. Ну, мы все знаем Сурхаева башня, это вот на горе Шуатулго, наверху, оборонительное укрепление, которое строил под началом Сурхай. Сурхай погиб, видимо, во время штурма русскими 17 августа. Почему? Потому что 18 августа командующий войсками генерал Граббе, который командовал на Ахульго русским отрядом, сделал короткую запись в своём дневнике. Он вёл дневник и записывал, что каждый день, что происходило. То есть 18 августа он написал в своём дневнике: «Сурхай убит». Значит, это случилось до 18-го, скорее всего, 17 августа Сурхай был убит. И, видимо, там был и похоронен. Потому что Ахульго — это само всё кладбище, там много похоронено муджахедов, которые там погибли, и там же и похоронены. О подвигах Сурхая говорится в народных песнях. Ну, есть такие сведения, что жена у Сурхая была родом из селения Ашильта, которая, видимо, тоже погибла на Ахульго, а малолетняя дочь была вывезена генералом Граббе в Санкт-Петербург. Сейчас о ней скажем ещё чуть подробнее. Ещё один из холоп был такой Али-Мирза. Описывая селение Холоп, откуда был родом Али-Мирза, современник рассказывает, что в этом селении жил один одноглазый, длинный, худой и безрукий человек. В сражении под Ахульго ему оторвало руку ядром от русской пушки. Звали его Али-Мирза. Имам назначил его управляющим над Байтулмалом, над государственная казна. Он очень любил его, так как он был племянником Сурхая. Посмотрите, уже два человека мы говорим, о которых Шамиль говорил с уважением. Иногда наиб этих селений назначал его старшиной отряда, отправлявшегося в Чечню. Он носил жёлтую чалму, так как Шамиль любил такой цвет, был распорядительным в порученных делах, исполнительным. Как арабы говорят, у счастливого человека сын будет похож на его дядю. Так и Али-Мирза был похож на Сурхая. Третий человек из холопа на Ахульго, это была сестра Сурхая, Муцалай. В горской летописи о ней говорится следующее. Это у Хайдарбека из Геничурта. Я цитирую. К числу женщин-мучениц за веру принадлежит сестра выдающегося храбреца, красноречивого учёного, мученика за веру Сурхая Холопского. То есть он говорит о том, что красноречивого учёного. Значит, это Хайдарбек, он говорил, ну, ему не верить нельзя. Это учёный, значит, Сурхай был ещё учёный. Алим. После гибели родного брата, дорогого ей Сурхая, Нуцалай надела его плащ и чалму. Плащ имеется в виду, может быть, это бурка или просто какая-то накидка. Затянула на себе его боевой пояс, взяла в руки его саблю и бросилась на вражеское войско. Она принялась бить и крушить врагов. Так действовала тогда сестра Сурхая Холопского. Нуцалай. Наконец она пала в этом сражении. Стала мученицей за веру, вслед за своим братом, которого она так жалела. Да будет Аллах доволен ими обеими. Сохранились сведения, что после сражения тело Нуцалай нашли в реке жители селения Гельбах. Видимо, вот эта река, и там очень много было погибших, утонувших, и течение реки, видимо, эти тела туда вниз потянуло. В Гельбахе её похоронили на кладбище своего села. Сейчас искать, я не знаю, вряд ли это всё сохранилось ли. Если сохранилось, то мы не найдём, наверное, этот памятник её, потому что памятники ставили очень маленькие, скромные, не как сейчас. Это сестра Сурхая. Ну и, конечно, надо сказать о дочери. У неё самая трагическая судьба из этого семейства Сурхая. И здесь вопрос стоит о том, как её звали. Есть два варианта, как её звали, эту девочку. Игильда. Нет, это из Балахуни Игильда. Это Мусы Балаханского. Да. Как звали девочку-героя Ахильго? В списке, взятыми русскими войсками в плен, составленном в 1855 году и представленном бароном Николае для осуществления переговоров в обмен горцев, жителей Кахетии, взятых в плен после знаменитого похода Шамиля в Грузии, значится Амина, дочь Сурхая. Когда в плен взяты были грузинские княгини, Кахетинский поход, наверное, многие знают, и Шамиль узнал об этом, что там попали эти известные люди, он стал просить сделать обмен на своего сына Джамалудина и других бывших пленников с Ахульго, дети в основном, которых увезли в разные края. И вот в этот список начали составлять, которые должны были вернуться в Дагестан. И там значилась Амина, дочь Сурхая. Но в сопроводительном письме отмечается, что сбивчивость имён, дальность ссылки тех горцев и неопределённость названного списка поведут за собой необходимость многочисленных справок. Причём нередко имена оказываются несходными или под одним и тем же именем показано несколько человек, что совершенно затруднило выбрать тех, которые предложены для размена. На самом деле, многие имена горских жителей представлены искажёнными в силу незнания их писарями, которые записывали эти списки. Русские писари, которые писали и искажали многие имена, которые они впервые слышали и которым трудно было написать. В другом документе, в переписке об условиях переговоров с Шамилем об обмене пленных со списками пленных горцев 45-го года, упоминается Суммен Сурхаева из деревни Колоб, 6 лет. Суммен. В примечании указывалось, что девочка была на воспитании у генерала-адъютанта Граббе и по высочайшему повелению принята в сиротский институт Санкт-Петербургского воспитательного дома. Дополнительная информация свидетельствует, что правильным надо считать, видимо, второй вариант. Скорее всего, Сумме. Вот я просто и хотел узнать вот у вас, есть ли такое имя Сумен вообще вот сегодня или же в прошлом? Характерно ли это имя вот для общества селения Колоб? Сумен. Ну, редкое, сегодня это редкое имя, но тем не менее, не знаю. Ну, многие аварские имена остались, видимо, в истории, потому что вот, копаясь вот в этих бумагах, архивных документах, встречаются имена, которых сегодня просто не услышишь. Возможно, и Сумен тоже это так. Сумен, может быть, Сумая, да, может быть. Сумен — это мужское имя. Да, Сумен я смотрел тоже, да, разбирался. Это мужское в основном, но вот такая информация. Ну, всё остальное сходится. Поэтому, может быть, это опять искажённое написал писарь, записал, но мы цитируем то, что мы увидели. Случилось так, что ей было там тоже около 2 лет. Девочка была немножко ранена. Ну, такой ужас, который был на Ахульго, конечно, пережить было очень трудно. Эту девочку, так же, как и многих других, взяли в плен. Судьба этих пленных очень печальная, очень печальная. Мальчиков всех отправили в батальоны военных кантонистов. Это специальные батальоны были в России. где всех этих мальчиков крестили, дали им новые имена русские, и они там воспитывались уже. Батальоны военных кантонистов, вот в интернете, если кто хочет подробнее узнать, есть информация, это были такие подразделения. Всего пленных было 900 человек на Ахальгохе. Это список, который мы скоро обнародуем. Из них почти 100 человек были мюриды, воины, которые были ранены и которых взяли в плен. Все эти 90-100 человек почти были отправлены, получили 10 лет срок и были отправлены по разным крепостям, где они, скорее всего, все и умерли там от болезней, от ран и так далее. Все остальные пленные, пленницы, вернее, были это женщины, дети, взрослые мужчины. Это семьи тех мюридов, которые там погибли, на Ахальгохе. Самой старшей было 62 года женщине в этом списке. Самый младший был где-то 1,5-2 года. Вот такой возраст людей. Все эти списки мы обнаружили, ну, лет 5 назад, наверное, на военно-историческом архиве в Москве. Списки из себя представляют следующее. Имя, чья дочь или чей сын, откуда родом, из какого села и возраст. Очень многие мальчики умерли по дороге в Россию. Очень многие. Вообще из этих 900 человек, наверное, половина, больше половины умерла. От ран, от вот этих лишений, то, что они пережили на Ахульго. Это был ужас там просто. Вот, эта девочка, Суммен, будем так называть ее, она попала тоже в плен. И генерал Граббе, который командовал этим отрядом, записал себе в записную книжку, дневник, что девочка небесной красоты, то есть очень красивая девочка. И я принял участие в ее судьбе. Он ее отправил в Санкт-Петербург и поместил в институт благородных девиц для сирот, вот, для воспитания. В этот институт принимались девочки-сироты, полусироты из семей малообеспеченных младших офицеров, чиновников военной и гражданской служб, а также дочерей лиц, имевших ученые степени, умерших на действительной службе. Воспитанницы получали начальное образование, обучались ремеслам, основам медицины, домоводству, выпускались из института в семьи, женские учебные заведения или в работницы на мелкие, частичные, частные предприятия с женским персоналом. Выпускницы работали домашними учительницами, учительницами музыки, гимнастики, танцев, французского языка, фельдшерицы, учительницы сельских школ и так далее. В состав института входило подготовительное малолетнее отделение для детей в возрасте от 5-6 до 10-12 лет. Сюда и определили девочку, дочь Сурхая. Дочь Сурхая крестили, после чего она стала именоваться Александра Павловна Сурхаева. Имя ей дали Александра в честь имени императрицы на то время. Отчество дали по имени самого Граббе, который ее привез туда, Павел Христофорович Граббе. А фамилия осталась по имени своего отца Сурхай, Сурхаева. Вот такая печальная история дочери Сурхая. Ну и петербургский климат, конечно, очень плохо отразился на здоровье этой девочки. Совсем молодой, она, по-моему, в 15-16 лет, она скончалась и была похоронена там же, на кладбище вот этого института. Вот такая история. Какова судьба, как она будет оценена, эта девочка, потому что, ну, ей было 2 года всего. Будем надеяться, что, может быть, она будет прощена, потому что не по ее воле, и она, в принципе, еще была несовершеннолетней, когда над ней поступили вот так. Но что есть, то есть. Вот так я перечислил вам члены семьи нашего Сурхая. Человек, преданнейший имаму Шамилю, так же, как и Шамиль был предан своему подчинённому, да, можно сказать. Не по иерархии, но, тем не менее, как ближайший брат его. А будучи, когда мы ещё были студентами, я как-то сделал небольшой рисунок на куске бумаги, клочке бумаги, портрет Сурхая по своему воображению. Вот сегодня приехал сюда, увидел на стене вот этот баннер, который там, тоже вот с этого рисунка. Знаете, как время столько прошло, и вот так все дороги привели в Кулуб. Вот такая история, что я хотел вам рассказать, по крупицам собранный материал. И, конечно, надо, это село, из которого вышел такой мощный человек, как Сурхай. Сурхай и его семья. Поэтому, конечно, все молодые люди, все должны знать, кто такой был Сурхай. Это удивительно, что из такого небольшого села вышел такой гигант, сподвижник имама Шамиля, как шахид, погибший на Ахульго. Это просто удивительно. И, конечно же, будем делать дуа, чтобы он был прощён, прощена вся его семья. Дуа будем делать и этому селу, которое дала такого человека нашей великой истории. Великая история, которую делали именно вот такие люди, как Сурхай. Сурхай, Шамиль, Саид и другие. Если было интересно, я буду очень рад. И всем вам тоже желаю здоровья, всегда помнить о этом Сурхае, который похоронен на Ахульго. И чтобы все наши мальчики из селения тоже были такими же, как Сурхай. Аминь. Большое вам спасибо за такую интересную информацию. Действительно, я уверен, что здесь многие сегодня узнали очень много нового о своем земляке. Гьанже нилъеца кӀалъазе рагӀи кьела филологиял гӀелмабазул доктор АхӀмад Муртазалиевас. Салам гӀалайкум, хириял жамагӀат, хириял гӀолохъаби, кӀудиял, ясал, руччаби, лъимал. Нижер гӀалимзабазул, цо гьудул-гьалмагъзабазул, гьезда гьоркьов цинги гьав ХӀажимурадги цогидалги. ГӀемерал сонал руго нижер заман бугеб мехалъ, роъол заманалда отпускалда ругеб мехалъ, нилъерго магӀарул росабалъе зияратал гьарулел. Нижеца цо дунго ургъула гьитӀинабго программа ва нижер сапарал, нижеца рухьинарула батӀи-батӀиял тарихиял хӀужабазде, тарихиял лъугьа-бахъиназе. Асли мурадги буго нижер лъай халкъалъе кьей. Нилъер тарих, нилъер магӀарул халкъалъул тарих магӀарулазда жакъасеб гӀелалда лъикӀ лъай. Хасго гӀолохъанаб гӀелалда тарихги, сонисеги, жакъаги бичӀчӀун, метерисеб кинаб къо букӀинебали, метерисеб къоялъ хӀакъаб нух батизе, битӀараб нухдасан ине изе квербакъизабула. Тарих лъалареб, сонисеб лъалареб, умумал лъалареб халкъалъул букӀинесеги цӀакъ мискинаб букӀуна. Жакъа цинги ниж гьанире рачӀун руго мунагьал чурай кӀудияв мужагьид, кӀудияв рагъухъан, кӀудияв гӀалимчи Колоса Сурхайил хӀурмат гьабун. Дагьаб цебегӀан къватӀибе бачӀана имам Шамилил 500 кагътил кӀиго том магӀарул мацӀалда. 500 кагъат гӀараб мацӀалдаса буссинабураб. Гьеб 500 кагъат цӀалараб мехалъ, гӀажаибаб батӀияб рахъалдасан вихьана имамги, рихьана доб рагъулъ гӀахьаллъи гьабурал нилъер гӀадамалги. Имамасул кӀодолъи, имамасул камиллъи, имамасул машгьурлъи батӀаго бихьана ва бихьулеб кагътазда жанисан. Хасаб гӀажаиблъи, хӀайранлъи, чӀухӀи бихьизабуна ва бихьизабулеб гьел кагътазул имам Шамилилги наибзабазулги гьоркьоблъиялъ. Колоса Сурхай наибзазул цояв, ТӀоцебесел наибзаби рукӀана гъол. Пассионарий халкъ букӀана. ГӀолохъаби, къуватал, гучал, ВатӀан бокьулел, батӀияб маданияталъул вакилзаби рукӀана гъол. Киданиги къватӀиса бачӀараб я зулму, я къуват, я гуч жидеда тӀад лъалареб халкъ букӀана гъол. Щибниги хӀукумат, жидерго умумуздасан бачӀараб хӀукумат гурехӀе кколарел. Гьецинги гъол кагътазда жанисан бихьулеб буго, кинаб хӀурматгун имамас жиндирго гьоркьоблъи гӀуцӀулеб букӀараб наибзабигун. Гъоб наибзабазул институталъ, гъозул кӀигъаждаз борхана гъоб 25 соналъул рагъги, рагъулаб балагьги, рагъулаб захӀмалъиги. Гьай-гьай, гъал тӀоцересел наибзаби, Ахъбердил МухӀаммад, Колоса Сурхай ва цоги-цоги, гъоз лъуна кьучӀ хадусел гӀелазеги. Ва 1758 соналъул август моцӀ щвезегӀан, хваразул бакӀалда цогидалги рачӀун, хвараз тараб ирсги босун, гьедин борхана, гьедин кӀодо гьабун, гьедин билълъинабуна гъазаваталъул рагъ. Жакъа нилъее къваригӀун буго гӀолохъанаб гӀелалда нилъер тарих лъазе. Заман батӀи буго, батӀи гьаваялда жаниб гӀолеб буго нилъер гӀел. Шагьаразде тӀибитӀун ун буго, росаби толеб буго, рахьдал мацӀ кӀочон толеб буго, умумузул гӀадат-гӀамал толеб буго. Гьединлъидал цинги нилъее цӀакъ хӀажат буго гӀолохъабаз гъоб бичӀчӀизе, гӀолохъабаз гъоб босизе, гӀолохъабаз тарих цӀализе. Щайги гурелъул, Дагъистаналда жаниб нилъер буго бищун кӀудияб миллат ва бищун кӀудияб налъиги жавабчилъи нилъер миллаталда тӀад буго. Нилъ цӀакъал тӀокӀалин цогидаса гуро гъоб бугеб. Аллагьасда цереги законалда нилъ ращад руго, амма хӀакъикъат гъодинаб буго. Нилъеда гъоб бичӀчӀизе ккола, цогидал халкъалгун цадахъ, гьудуллъигун, вацлъигун. Амма жавабчилъи нилъер тӀад кӀудияб буго. Гьединлъидал, дир хириял, жакъа гьаб тадбир гӀуцӀарал, гьаб тадбир гьабизе пикру ккарал, нужер жамагӀаталъе, нужер кӀудиязе, хасго дица цӀакъ хӀурмат гьабулев, цӀакъ дие хирияв Сайгид ХӀусени, ункъабилеб соналдаса нахъе дида жив лъалев, Дагъистаналда машгьурав, кӀудияв гӀалимчи, кӀудияв мугӀалим, гъосул хӀурматги гьабун, гъосул гьараб рекъон цинги рачӀун иш гьанир. КӀудияб баркала буго, Сайгид ХӀусен, дуе. Аллагьас дуе сахлъи кьеги, тавфикъ кьеги, дир хирияв. Дуда лъалаха кинаб хӀурматгун, хатиргун дица дун духъ балагьулев, нилъер гьоркьоб жоги. Гьединго цинги кӀудияб баркала буго жамагӀаталъеги, жамагӀаталъул бегавуласе, гӀолохъабазе, руччабазе, киназего нужее. Цинги хасаб баркала буго ГӀисаеги, ГӀиса, баркала. Хъулухъалъухъ балагьичӀого, чӀухӀи, цинги жолъухъ гьабичӀого, гьадин гӀадатго жамагӀатгун цадахъ вачӀарав мун, цинги дуе Аллагьас сахлъи кьеги. Дур хӀурмат, дур кӀудияб къимат букӀуна халкъалда жаниб, дицаги гьабула дур лъалаха, цинги нилъ церего цоцазда лъазе ккола, цинги гьединлъидал Аллагь дудасаги разилъаги. Цоги нухалъ абизе жакъа бигьаяб заман гуро буго, гӀезегӀан захӀматал руго. Аллагьас нуж цӀунаги. ЖамагӀат Колоси, Аллагьас нужее сахлъи кьеги, Ансадерил районалъул кинабго халкъалъе. Ниж гьанир ахӀарал нужее баркала, киназего тавфикъ кьеги, рекъел, сабур, гӀун бачӀунеб гӀелалъе, цинги букӀинесе баракатаб букӀинесе хъван батаги. ЛъикӀ хутӀаги, Аллагьасда аманат нуж. Баркала, РахӀман. Гьанже нилъеца кӀалъай гьабизе рагӀи кьела МахӀмудил фондалъул председатель МухӀаммад ХӀасановасе. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дица бицинищиха, дунги гьал гӀалимзабазда цадахъ цо-цо щола гьадинан мажлисазде, жакъаги, иншалла рахӀман, нигат букӀана гьанир рачӀине, цингиги щвараб, гьазухъа щвараб жо гуронани дихъги щибха вукӀине, ил материалал интернеталдалъун нилъер киназухъго щвезавулха дицаги, гӀемерисеб нилъер гьаб историял тӀад хӀалтӀулел гьал гӀалимзабазулгун лъай-хъвай ккеялдалъун нилъер районалдаги гӀемерал чагӀазул цӀарал рагьана, хасго гьав ХӀажимурад Донугъуца, цинги архивазде ун, цинги цоги жакъ нилъер цадахъ гьечӀо ХӀамзаев МухӀаммадинги ун, гъов 500 кагъат имам Шамилил, цингиги гъоб тӀехь бахъарав, гъоб тӀехьалда гъорлъги буго Сурхайил ав племянник ГӀалимирзаца имам Шамилихъе хъвараб кагъат буго гъоба, цингиги Сурхайида хъвараб кагъат буго гъоба, цинги дагьадаб ккун, цинги нилъехъе гъол материалал щолел руго нилъер гъол цере рукӀарал гӀалимзабиго гӀадинан, мустахӀикъал руго жакъа гъол цӀунулел, гъол нилъехъе щвезарулел гьал историкалги, цинги гьазул баракатги, гьалги нилъеца цере кквезе ккола, гьазулги хӀурмат гьабизе ккола гьедигӀанго. Жакъа руго ал, метер рукӀунаро. Цинги хадур гӀолел гӀелалъеги, гӀемераб наслу лъикӀаб тарих нахъе толел гӀадамал руго, гьазие кӀудияб баркала буго. Цингиги нужееги жамагӀаталъе киназего баркала, лъикӀаб мажлис лъугьана, цинги Саид ХӀусейнил баракаталлъун гьаб кӀиабилеб мажлис буго, доб сессия ИщтӀури гьавулелда данделъун бажарун букӀинчӀо, цинги добги цӀакъ лъикӀ бачӀана, цинги хаду-хаду гьавулелдаги баракат батагиха, баракат лъезайги нилъер киналго мажлисазда. Баркала. Амин, амин. Гьанже калам гьабизе рагӀи кьолеб буго Институт языка и литературыялъул отделалъул заведующий МухӀаммадов МухӀаммаде. Ассаламу гӀалайкум, кулдерил, ишта кулдерил киназулго, цӀадендерил жамагӀат, гьанир ракӀарулщинал. Дунги жакъа цӀакъ вохарав вуго жакъа гьанив вачӀин щвеялдаса. Гьадинал данделъаби нилъеца, нилъеда хӀалкӀун гӀемер гьаризе ккола, щайгурелъул гьалъ нилъер бачӀунеб гӀелалда, нилъер гӀолеб гӀелалда бихьизабула нилъер кинаб букӀараб нилъер тарихани, нилъер кинал гӀадамал нилъер гьанир рукӀаралани. Гьелъ нилъеца кидаго гьадинал данделъаби ахӀулеб мехалъ гьаниб хӀалкӀун гӀемерав чи данде гьавизе ккола. Нилъеда эб лъалаха, нилъеда гьабсагӀаталда жаниб гьаб ХӀажимурадиеги, АхӀмадиеги, цогиязеги къваригӀараб азда цӀияб жо лъазейилан гурлъуха нилъеца гьабулеб бугеб. Нилъеца гьабулеб буго, гьалъул магӀна буго, нилъер гьаниб букӀараб хӀакъикъат, ахӀвал-хӀал гьабсагӀат бугеб гӀелалдаги лъазе. Кинабха гьеб букӀараб, гьеб ахӀвал-хӀалги хӀакъикъатги? Нужеда лъалаха киназдаго Иалиса Чупалов. Гьев чияс гьеб АхӀулгохӀда букӀараб хӀалалъул хӀакъалъулъ хъван бугеб кутакалда, гьелдаса кутакаб асар кинниги гьечӀоха, нилъеца чоричӀого какаларила, кваначӀого кӀалал ккунилан абун, лъабго моцӀалъ гӀадамазда цоцазда чи вихьун бажарулареб, цоцазда рихьун бажарулареб квешаб хӀалалда рукӀана гьел гӀадамал. Гьелдаса кӀудияб рагъ нилъер Кавказалда ккечӀилан абизе бегьула, Кавказалъул рагъул заманалда. Гьелдаса кӀудияб гӀакъуба-къварилъи гӀадамазда бихьичӀин. ГьабсагӀат ХӀажимурадица абуна, гьеб 900 чи кванила гьев асирлъудейин абун. Гьел гьезул списокалги цодагӀан церегӀан гуро нилъеда лъалароан. Нижер гьаб Гьарадерихъ росулъаги 20 чи вугоан гьеб бакӀалдаха нижедаги лъаларел, гьадин цӀаралдалъун лъаларищ гьогъол щалали? Ну, лъалароанха гьел чагӀи асирлъуде ккун рукӀинги, гьезие щиб лъугьаравел. Гъол рачунеб мехалъгиха гъол лъукъа-лъукъарал, ралъине кӀоларел рукӀоларел чӀвалиги рукӀун гъол пакъирал гьагъаб АхӀулгохӀда. Гьеб ахӀвал-хӀалалда, гьеб бакӀалда, гьеб гохӀда, гьеб жиндирго сиги бан, гьеб бакӀалда вукӀарав Сурхай, гьев чиясул хӀакъалъулъги гӀемер лъалеб жо букӀинчӀо. Гьевила гьаниса доваса, гъоваса Сурхай Колойин абураб жо, цинги гьаниса гӀебеде гӀемер ругелъулха нахъа Коло, значит, ТӀад Коло, нижер Гьарадерихъ Коло, цоги-цоги гӀемераб Колобиги руго, киналго Кола, гъол росабиги руго, Колосайин абун цинги гъол, киналго гъол Колоса гъов вукӀине бегьулелъулха, гъол гӀадамазда кколаан цинги гъов, ну, тӀутӀидагӀан лъикӀ лъалароанха гъов щив вукӀарал. ГъодагӀан кутакалда къвакӀараб, гъодин цо чармилаб ракӀалъулин абулан гьеса гъол гӀадамал, доб заманаялъ рукӀарал гӀадамал тӀубанго батӀиял чагӀи рукӀун руго нилъеда дандеккун. ГьабсагӀат абулаха Шамил тӀаде вахъинавизе вукӀараванила, нилъер ГӀемерисев чи чӀаго вукъунаронин абун, нилъер гӀадамал хисун вуго. Иалисул чубалас гъобаго хъвалеб буго гъобхан, нилъер 100 чиясул чухъа жиндир багьаявила, чанги багьадур хварав Дагъистан цӀунулагойила. Нилъер 100 чиясул чухъа жиндир багьаявин абураб жо кутакаб рагӀи гьечӀищхан. Гьединал халкъ букӀана, гьединал гӀадамал рукӀана, гьезда гьоркьоб бищун цебесеб мустахӀикъаб кколев чи вукӀана Сурхай. Нилъер Сагид ХӀусейнил тӀехьалдасан гӀезегӀан жо лъана нилъеда, гьеб лъалареб букӀараб. Щайгурелъул Сагид ХӀусейн битӀахъего гьесул наслуялъул чи ккола, гьес кӀудияб хӀаракат бахъана гьеб нилъеда лъалареб жо лъазабизе. Гьецинги гьесие кӀудияб баркала буго жакъа гьаб данделъи гӀуцӀаралъухъги. Жиндирго ИштӀибри росулги, Коло росулги кӀиябго данде гьабун, лъабабго ЦӀатӀанихъе хай тӀехь хъваралъухъги, гьениб кинаб магӀишат, кинаб гӀумру букӀараб, гьабсагӀаталда жакъа къоялде щвезегӀан гьеб паспорт гьабуна гьес гьаб кӀиябго росдал, ИштӀибриги Кологи. Гьелъухъ Сагид ХӀусейние кӀудияб баркала буго. Районалъул администрациялъе баркала буго гьаниб гӀахьаллъаралъухъ, АхӀмадицаги абуна гъоб, ГӀисае кӀудияб баркала буго гьанив вачӀаралъухъ. Щайгурелъул гьаниб буго тарих, гьаниб буго бакӀ, гьаниб буго кинаб Унсоколо район, гьаниса хасаб бакӀ буго Кавказалъул рагъулъ, Шамилги Унсоколо районалдаса гьабсагӀат абуни хадуб район щибха бугилин. Кинабго гӀемерисеб лъугьунебщинаб жо букӀана байбихьуда, рагъ байбихьуда гьаниса гӀебеде букӀана гьеб. Гьеб 39 40 соналда щвезегӀан цоги батӀияб бакӀалда рагъалги гьедин гӀемер рукӀинчӀо. ГӀемерисеб къо-хӀехьей, гӀемерисеб тӀаде ккана гьаб бакӀалда. Дица 15-абилеб соналъул переписалда хал гьабулеб букӀана, дихъ гъоба компьютералда жаниб буго, архивалдаса босун букӀараб къватӀиб бахъараб жо гуро гъоб, гъоб Сурхайин абураб цӀар щив жидайин, чан чиндай вукӀана, ИштӀибриги Кологи ЦӀатӀанихъги Лъалгъадигин, авалда гъоркьа букӀана гъоб Лъалгъадин абураб росу, гьабсагӀатги гьечӀо, гъов Сагид ХӀусейница гъолъул этимология, происхождение гьабизеги хӀаракат бахъун буго, ну, гъади абураб жо буго, гъобха гъадорин абураб жолсан гъоб, гъадарибги, гъоле гъоб, гъодобериги, доба гъадарги буго, лъарин абураб жо. Лъарахъин абураб, лъаратӀайин абураб жо ккола Лъалгъадиха. ЛъаратӀа, лъарал рагӀалда бугелъул, гъоле гъо магӀна буго гъолъулха, гъадариги буго доба Аргъвани нахъа бугеб росу, гьаб Лъалгъадиги кинабго гъадорин абу. Цо нужего интересалъе дица цӀалел цо ункъо-щуго предложение гьанибха, чан Сурхай вукӀаравали, ал киналго, конечно, гъосде гьоркьолъи бугел чагӀи гуро. Просто Сурхай вукӀанила цо, МахӀмуди берил вас, 45 сон барав, кӀиго васги вукӀанила, цоясги вукӀанила, Лъалгъади рукӀанила гьел. Гъазил вас Сурхай вукӀанила, 60 сон барав, ИштӀибри Коло. ИштӀибрищ Колойищали лъалеб гьечӀоха, ну, гъобасанха. Калимат йикӀанила Сурхайил яс, 30 сон барай, ИштӀибри Коло. Мала МухӀаммад вукӀанила МухӀаммадил вас, 40 сон барав, ИштӀибри Колоса. Гьесул 7 сон барав васги вукӀанила, 2 сон барав ясги йикӀанила, жеги 40 сон барав эменги вукӀанила нахъе. Гъазиявги вукӀанила Сурхайил вас, 37 сон барав, ИштӀибри Колоса 10 сон барав васги вукӀанила. Васазулги ясазулги цӀарал гьечӀо гъорахъун. Цоги Сурхай вукӀанила Ибрагьимил вас, 40 сон барав, ИштӀибри Колоса 10 сон барав васги вукӀанила, 6 сон барав ясги йикӀанила, 7 сон барав цоги ясги йикӀанила. МухӀаммадги вукӀанила Сурхайил вас, 25 сон барав, ИштӀибри Колоса 10 сон барав васги, 5 сон барав ясги, и так далее. Гьел гущинал Сурхаял рукӀана, гъов гущинал Сурхаял ругеб бакӀалда гъоза гьоркьов цо Сурхайги Колоса вукӀине рекъарав вукӀинарищха? Гьединаб буго гъоб, ираназул рагӀи буго гъобха, Зохрабин абураб, Зохрабин абураб рагӀиялъул нилъер гьаниб бачӀараб мехалъ, лакесазулги нилъерги Сурхайин абун гъолъул батӀияб форма лъун буго, нилъер магӀарул цӀарги гуро гъоб, ираназул Зохрабин абураб рагӀиялдасан бачӀараб буго, цӀаралдасан. Гьев Сурхайл, Аллагьас мунагьал чурун ратаги, гьев вукӀана кӀудияв гӀалимги, кӀудияв рагъухъанги, хехго 39-абилеб соналъ гьев накълулъана гъова АхӀулгохӀда гьенивго вукъунги рагӀулаха гъов, гъова тӀад гӀемерал рукъарал чагӀи гьечӀилин абун МухӀаммадабица, гъова аскӀор ругила гӀемерисел рукъарал чагӀи, тӀаде рахине бегьуларин абураб жоги гьеб, кӀудияб цо гӀакълу бугеб жо гурилин абун хъвалеб буго МухӀаммадабица гъов ахирисеб бачӀараб гъова тӀехьалда, рахинеги бегьулила, рукъарал чагӀи гъора сверагъерун гӀемер ругила тӀадалдасайин абун. Гьениб батилаха гьесул хобги, гьанже рухӀ алжаналъуб батаги, нужее цоги нухалъ кӀудияб баркала гьаб данделъи гьабуралъухъ, киналго нуж мустахӀикъал руго гьесул цӀаралъеги, гьесул памяталъеги. Аллагьас кидаго гьадин рохалида берцинго магӀнаялда дандчӀвазе хъван батаги. Баркала буго. 1957-абилеб соналъ цо чанго гьумералда, нилъер «ХӀакъикъат» газеталъул, «МагӀарулаз» газеталда дица цӀалун букӀана «Колоса Сурхайин» абураб цӀаралда гъоркь Сагид ХӀусейн Гьиматовас данде гьабураб гьаб «Колоса Сурхайил» материал. Гьаб жакъасеб тадбир гьадин гьуцӀиялъе сабаблъун ккарав чиги гьев вуго. Дида ракӀчӀун абизе кӀола, гьанибги батула гьесул нилъеда абизе рагӀи, гьединлъидал рагӀи кьолеб буго Сагид ХӀусейн МухӀаммадовичас. Гьев вуго цо чанго соналъ Кизилюрталда бугеб туноялъул нухмалъи гьавурав Россиялъулги Дагъистаналъулги мустахӀикъав мугӀалим. Хирияб росдал жамагӀат, хириял гьалбал. Нилъер кӀудияб рохеллъун ккола гьаб жакъа. Нилъер адаб-хӀурматги гьабун, гьалгощинал гьалбал нилъер тӀаде рачӀин. Сурхайил хӀакъалъулъ цо кӀиго-лъабго рагӀи дицаги абила, кигӀан захӀмат букӀаниги гьадинал гӀалимзабаз хадув кӀалъазе. Сурхайил вачӀин ккола Хунзахъан. Догърунуцал абун хан вукӀана Хунзахъ, гьеб Догъруин абулеб жого справедливыйин абун тӀад лъураб цӀар. Гьеб заманалъ гочин гьарула ХӀоцое, гьале нилъерго гьанив кӀалъалев вукӀарав ХӀажимурадил чагӀи, доногъол чагӀи, Мукъсой гочин гьавула кӀудияв Гулдач, ТӀад Колой гочин гьарула ХӀажиясул чагӀи, гьанир Колой гочин гьарула Малачил чагӀи. Гьеб ккола 1647-абилеб сон гӀага-шагарго. Гьанив гочин гьарун, хадуб гьаниб гьасул эбел ккола, абулаха ЦӀатӀанихъ йикӀанин абун. Инсул гьаниб гьесул хоб гьечӀин абула, гьев хӀежалде араб мехалъ нахъвуссинчӀин абун. Гьасул гьале ХӀажимурадицаги абуна, хъизан йикӀанила ГӀашилтӀасан абун, ГӀали, ГӀабдуллатӀибилазул наслуялъул гӀадан ккола гьейги. Сурхайил хӀакъалъулъ руго, магӀабиги руго, шигӀрабиги руго, кибго Сурхайил цӀар рехсолеб бакӀалда, Сурхайил цӀаралда хадур руго эпитетал. Цинги гьев бахӀарчияв имам, хӀинкъи-къай лъаларев рагъухъан, кӀудияв гӀалимчи абун буго. Гьелдаго цадахъ Сурхайил цӀар рехсолеб бакӀалда, гьев цадахъ рехсолев вуго Лачен. Лачен Малачил Сурхай абун хъвалев вуго кис-кибего. Хвалчаца нух бахъарав Лачен Малачил Сурхай, или АхӀулгохӀда хутӀана Лачен Малачил Сурхай абун. Гьесул хӀакъалъулъ хъвалаго ХӀасанилев МухӀаммадица, гьесул буго лъабго тӀехьалъ сатӀраб абураб гьениб хъвалеб буго, гьев вукӀана хӀинкъи-къай гьечӀев чи. Гьесул гӀадат букӀинчӀила киданиги тушман нахъчӀвазавулев, гьев пири гӀадин кӀанцӀулаанила тушбабазда гъорлъе ккезарулаанила, кидаго рукӀинчӀел гӀадал камиял гьезул. Гьединаб бахӀарчи вукӀанила гьевин абун. Гьев тӀоцебе лъукъула ГӀашилтӀа ккараб рагъулъ, хадув гьев лъукъула Салатавиялда, Буртунаялда, Буртунаялда гьев хваралъун рикӀкӀун вукӀуна, чӀваралъун рикӀкӀун вукӀуна, хадув лъала гьев хун гьечӀолъи, цинги гьевго хадув гъола Аргъванив Шамилда, кигӀан захӀмат букӀаниги чодаги рекӀун. Цинги гьелдаго хадув нилъеда гьев лъала Щулалъул-ГохӀда ГӀалибег чӀван хадув АхӀулгохӀлъул Щулалъи цӀунизе тӀад гъосда Шамилица къала. Хадубги АхӀулгохӀде лъукъарав гьев лъабго дагьалго муридзалгун гъове АхӀулгохӀде щвараб мехалъ, Шамилица бищун захӀматаб заманалъ, гьеб уже АхӀулгохӀ сверун ккураб заманалъ, Сурхае тӀад къала гьеб гохӀ цӀунизе. 17-абилеб хъвалеб буго Апшеронский полкалъул тӀехьалда хъвалеб буго, 17-абилеб августалъ Сурхай 100 муридгун чӀанила АхӀулгохӀги ЩулалъулгохӀги цолъулеб бакӀалда. Гьеб ращел гьечӀа рагъулъ гьеб бакӀалда 100 муридги Сурхайги чӀвалила, гьеб кколеб буго 17-абилеб августалъул къалъилалда цебе. Гьедин буго гьеб тарих. Гьанже щиб дие абизе бокьараб? Нилъер Дагъистан кидаго бечедаб букӀана лъикӀал машгьурал гӀадамазелъун. Гьелъ рагӀизабун нилъер цӀарги. Цойгиязул бакӀалда гӀадин, цинги бечелъиги, цоги-цоги жо, основной буго бечелъи буго нилъер гӀадамал. Гьелъул рахъалъан абизе бегьула, бищунго бечедаб бугин Унсоколо район абун. Унсоколо, жакъа нилъеца гьаниб рехсолеб букӀана Колоса Сурхаяна гьев, Колоса гури гьев ккола Унсоколо районалъул, гьев ккола Дагъистаналъулго. Гьесие кӀудияб къимат кьолеб буго гӀурусазги. ГӀурусазул гъов, гьей ясалда цадахъ гьале ХӀажимурадица бицана воспитательный дом, тарбият рокьул рокъо гъоя йигеб мехалъ, цадахъ вукӀарав васас хъвалев вуго, гьелъул эмен вукӀанила гьединавго Шамилго гӀадав къуватав цинги тушман Россиялъул. Гьединав чиясул яс кколел гьейин абун. Нужее кӀудияб баркала, жакъа нижги кӀодо гьарун, Кулдирил жамагӀатги кӀодо гьарун гьанир рачӀарал, гьединлъидал Кулдирил жамагӀаталъул рахъалдасан дица загьир гьабулеб буго кӀудияб баркала районалъул нухмалъулев ГӀисае гьабулеб буго, гьединго районалъул имамас гьабулеб буго, гьанир тӀад рачӀар гьалбадере гьабулеб буго, росулъ рачӀар жамагӀатазе гьабулеб буго. Нужее кӀудияб баркала, гьабулебщиналъулъ нужее тавфикъги, икъбалги, цинги ниж гӀадин нужедаса Аллагьги разилъаги. Нужее кӀудияб баркала. Гьанже калам гьабизе рагӀи кьолеб буго районалъул имам ГӀабдулвахӀидов МухӀаммад ХӀажияс. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул баракат, рахӀмат киналниги некеда рещтӀаги. Аллагьас некер киназулго чӀагоязул, хваразул мунагьал чураги. Аллагьас нек аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьал шугьадаалгун къиямас къоялъ тӀадеги рахъинареги. Нехеда лъала, диналъул вацал, диналъул яцал, аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаздаги, имамасдаги, имамасда цадахъ рукӀараздаги бихьараб гӀакъуба. Цо къиса бицина аварагасда цадахъ вукӀарав асхӀабасул хӀакъалъулъ ккараб. Ибну МасгӀуд абун цо асхӀаб вукӀана, черхалъе жив гьитӀинав, цо загӀипав. Цо къоялъ, цо гъотӀодаги вахун, сивакалъул цо гӀаркьел къотӀулев вугев чи гьав, гьасухъги балагьун асхӀабзаби релъахъулев вуго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Нуж щай релъахъулел?» Гъол асхӀабзабаца абулеб буго: «Балагьила, Бичасул авараг, жодода гъосул хӀатӀал тӀеренал, дов гьитӀинав чи вукӀун, хӀалакъав чи вукӀун, тӀеренал гъосул хӀатӀал рихьараб мехалъ релъанхъизе бачӀанила жодода». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Нуж релъахъизе гьабураб гьел хӀатӀал гьесул, цояб цӀадирабалъул цояб чашаялда лъунани, тӀубараб дуниял цояб чашаялда лъунани, гьесул гьей хӀатӀазул цӀай бергьинин». Ва абиялъе гӀилла щиб букӀараб? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабигун гӀодов чӀун вугеб мехалъ, цо къоялъ, ислам жеги хари цебетӀечӀеб, бахьго гуронани ислам гьечӀеб. АсхӀабзабаца абула: «Щив вугев некеда гьоркьов КагӀбаялда цевеги ун рагӀун Къуръан цӀализе кӀолев?» Бищун гьитӀинав, загӀипав, къокъав гьав Ибну МасгӀуд вахъун вачӀуна, жинда кӀолила гьеб. АсхӀабзабаца абула: «Мун гуро нижер къваригӀун вугев, цо нахъ поддержкаги бугев, къуватав, цо гьединав чи вокьун вукӀана». Нахъисеб къоялъ радал КагӀбаялде аскӀоги ун, Къуръаналъул аятги цӀалун, къурайшиязда рагӀула гъоб. РачӀуна къурайшиял, хвалтӀе ккезегӀан гьав вухун, бидул квецӀула гьав. Гъоз гьедин кутакалда инжитги гьавун вухун тара гьав, асхӀабзабаца нахъе вачуна гьав. АсхӀабзабаца абула: «Гьалаб жоялда хӀинкъун вукӀана ниж, гьаб жо дуе къурайшияз гьабилин. Мун нахъ цо поддержка гьечӀев чи вугин, загӀипав чи вукӀиналда». Гъос абула: «Аллагьас хӀаги, жеги хари ине бокьанани, дун метер-метер хаду-хадуги ина гьеб Къуръаналъул аят гьел гӀадамаздухъе щвезе гьабизе». ХӀисабе, диналъул вацал, кигӀан гӀакъуба, кигӀан гӀазаб гьев асхӀабасда, гьесда рехьараздаги, аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Имамасдаги, имамасда цадахъ рукӀараздаги кигӀан гӀакъуба-гӀазаб гьезда бихьараб. Нехеца хӀисаб гьабе гьадинаб. Нехь рукӀуна жакъа къоялъ 40-ги, 50-ги градус. БагӀари бугеб мехалъ къватӀи чӀезе кӀоларого, рокъо чӀезе кӀоларого, хинлъун бугин, кондиционер гьечӀеб бакӀалда чӀезе кӀоларого рукӀуна нехь. БагӀарараб дуниялалда рагӀиха, я кваназе гуро, я гьекъезе гуро, я нехь гӀадинаб рахӀат гуро, кьижи гуро. Гьеб жо буго кутакалда нехеца пикру гьабизе кколеб жо. Нехь кантӀизе кколеб, нехеца цинги хӀисаб гьабизе кколеб жо буго гьеб. Гьедин нехехъе щвараб дин, гӀакъуба бихьун, гӀазаб бихьун, нехеца пикру гьабе, нехеца кин цӀунулеб бугеб? Кин нехеца кколеб бугеб? Гьел нехел умумул, гьел шугьадаал нехедаса рохулел куцалдайищ? Яги къиямасеб къоялъ эзда цере чӀараб къоялъ эл нехедасан пашманлъулел, эз нехеда гӀайиб чӀвалел куцалдайищ нехеца дин кколеб бугеб? Нехеца хӀисаб гьабе. Гьез жодор бажараралъул кигӀан къуват, кигӀан кьураб диналъе, нехеца кигӀан кьолеб бугеб? Гьеб жоялъул нехеца хал гьабе, диналъул вацал, диналъул яцал. Гьеб мехалъ лъала нехеда гьел умумул разияб куцалда нехь ругищ гьечӀищали. Гьанже гьединаб куцалда рагъизеги кканани, гьеб къуватги гьезда жаниб букӀине кканани, гьел шугьадааздаги, имамасдаги, гьев Сурхайидаги жаниб цохӀо гӀицӀаб черхалдалъун гьел чагӀи рагъуларо. Гьеб рагъизе рес гьечӀеб жо буго гьеб. Гъодинаб къуват гъозда жаниб сунцаха бачӀинабураб? КванайчӀого, гьекъечӀого, цинги кьижичӀого, багӀарараб дуниялалда тӀубараб жодор черх исламалъе, диналъе, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам суннат, нух нехехъе щвезабизе кьезе кканани, гъол жанисан гъозие къуват щолеб жо щиб букӀараб? Дуниялищ букӀараб, магӀишатищ букӀараб, цинги къуватал чагӀийищ гьол рукӀарал, щиб букӀараб гъозие жанисан гъозие къуват щолеб жо? Гьеб букӀана МухӀаммад Ярагъиясдасанги, Жамалудин Гъумукиясдасанги имам Шамилихъеги, имам Шамилида цадахъ рукӀаразухъе щвараб тӀарикъат букӀана гьеб. ХӀакъикъаталда, гьеб тӀарикъаталда гъоркь, тӀарикъаталъул къуваталда гъоркь, гьеб рацӀцӀалъиялда гъоркь 25 соналъ гъазаватги цинги гьабуна имамас. Гьеб тӀарикъат эсда жаниб букӀинчӀеб анани, эсда цадахъ ругел шугьадаазда хварал, цинги гьез гьединаб куцалда гьеб гъазават гьабизе букӀинчӀо гьеб, кӀвезе букӀинчӀо гъоб. Щайгурелъидал, хӀакъикъаталда рацӀцӀалъиялъе гӀоло, рацӀцӀалъиялдалъун гьабулеб жоялъул гуронани, гьединаб результат букӀунаро. Гьеб тӀарикъаталъул результат щварал чагӀи рукӀана гъол. Жакъаги руго гьединал тӀарикъаталъ результат кьурал, рацӀцӀатал, жодор гӀумру тӀубараб исламалъе малъарал, хъизан-агьлуги бугебщинаб магӀишатги гӀумруги исламалъе вакъфу гьарурал гӀадамал жакъалги руго, дол шугьадаалго гӀадинал, тӀарикъаталъ результат кьурал. ХӀакъикъаталда нехецаги тӀад хӀалтӀи гьабун, тӀарикъат щиб жояли бичӀчӀун, тӀарикъаталъул результат нехее ракӀалъе щонани, нехецаги бугебщинаб магӀишатги, нехер черхги, кинабниги жо нехеца исламалъе кьола шугьадаацаго гӀадин. Амма гьеб тӀарикъаталъул результат щвечӀев чи, кигӀан как-кӀал бугев чи ватананиги, щив гьев ватананиги, гьесул диналъул къуват букӀунаро. Аварагасда цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, УхӀудалъул гъазаваталда 1000 гӀанисев чи вукӀана къватӀив вахъун. Къурайшиязул вукӀана 3000 гӀанисев чи. Авараг УхӀудалде щвелалде 300 чи нахъаса тӀурана. Мунафикъзаби рукӀун. Аварагасул заманалдаго. Имам Шамилида данде рагъулев вукӀун вуго 4500 гӀанисев мунафикъ. Какги балел, кӀалги жодоца кколел, Къуръанги жодоца цӀалулел, даже рукӀана гӀалимзаби, гӀелму бугел. НикӀалайил гӀарцуца дуниялалъ махсариде ккурал, тӀарикъат жодор гьечӀел, тӀарикъаталъул результат жодор ракӀалде щвечӀел имамасде данде рагъана гьел. Жакъаги руго гьединал, тӀарикъаталъул результатги щвечӀел, хӀасилги щвечӀел, тӀарикъатги щиб жояли бичӀчӀичӀел, дов имамго гӀадинав жакъа цеве вугев муфтиясде дандеги хӀалтӀулел, цинги кумекги гьабуларел, нахъасан имамасда дандего гӀадин хӀалтӀулел ругел. Жакъаги руго чанго нуха къойидаса къойиде цӀикӀкӀунел. Нехеца, диналъул вацал, диналъул яцал, нехее хвасарлъи бокьанани, гьей умумузул баракатги, гьей умумузул шафагӀатги нехее щвезе бокьанани, жакъа цеве вугев, доб заманалъ вукӀарав имамго гӀадин, жакъа цеве вугев муфтиясдаги, гӀалимзабаздаги нахърилълъун, гьез малъарабги гьабун, гьезул командаялда гъоркь нехь ругонани, нехее гьелдалъун пайда букӀуна. Нехее гьезул баракатги щола, амма гьез малъухъе нехь хьвадичӀунани, дол мунафикъзабазул гӀадинаб къисмат нехерги букӀуна. Аллагьас нехь киналго гьареги, нехер наслаби, лъимал, агьлу, хъизан, тӀубараб район, Дагъистан, гьел имамасулги, имамасда цадахъ рукӀаразулги баракат щолел агьлуялдасан. Аллагьас нехее киназего тавфикъ кьеги, жакъа цеве вугев имам, Дагъистаналъул цевехъан, гьесда нахърилълъине, гьезул адаб-хӀурмат гьабизе. Аллагьас киназулго мунагьалги чурайги, гьаниб гӀахьаллъи гьабуращиназул Аллагьас аза-азаяб бахинабеги, гьаб организовать гьарурал, гьалъие квер бакъарал, цинги кӀалалалъун батаниги, квералалъун батаниги, садакъа-хайраталалъун батаниги, гьанда тӀад рачӀарал гӀалимзаби, районалъул глава, цоги-цоги хӀакимзаби, Аллагьас гьаниб бахъараб хӀетӀ алжаналъур чӀолеб хӀетӀлъун Аллагьас азул гьабеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Амин. Баркалла. Гьанже нилъеца рагӀи кьела муфтияталъул маслихӀаталъул отделалъул вакил ХӀусен-хӀажиясе. الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баракатаб Колосизул жамагӀат, Унсоколо районалъул жамагӀат, цогидаб районаздаса, шагьараздаса тӀаде рачӀарал диналъул вацал, диналъул яцал, Аллагьасул саламал, баракатал, рахӀматал рещтӀаги нужеда. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, нужер нугӀлъиялда Аллагьасе рецц гьабизе бокьун буго, жакъа гьаб мажлисалда гӀахьаллъизе щвей. Гьаб баракатаб мажлис. Аллагьасе рецц буго, алхӀамдулиллагь, жакъа гьаб баракатаб мажлисалде, гьаб росу берцин гьабураб мажлисалде нилъ рекӀаралъе сабаблъун ккарав чиги Сурхай вуго, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Диналъул вацал, диналъул яцал, МухӀаммад Сайид Колоса, нилъер районцояв, нилъер ватӀанцояв, АхӀмадил вас, чанго къоялъ цебе гьесде тӀахӀун букӀана, гӀахьаллъизе бокьанин абун. Аллагьасе рецц буго, алхӀамдулиллагь, цоги-цоги мажлисазда рукӀарал чагӀи Аллагьас рес кьуна Коло вачӀинеги гӀахьаллъизеги. МухӀаммад Сайидасаги нужедасаги ниж ракӀалде щвараб, ниж гьаниб ахӀараб киназдаса Аллагь разилъаги. Нилъер МухӀаммад Сайид вуго кӀудияв гӀалим. Аллагьас гьесул гӀелмуялда, гӀакълуялда, сахлъиялда нур базабеги. Дир ватӀаналда, дир районалда МухӀаммад Сайид вукӀиналдаса дун ракӀ-ракӀалъ вохарав вуго. Киданиги, лъиданиги гӀалимчиян ун кколеб хӀалалъ эвги вукӀунаро, диналъул вацал, Аллагьас кьуралъул кьер батӀияб букӀунила. ТавалугӀ, простота, чӀухӀи гьечӀолъи. Гъобги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀабигӀаталдаса буго. МухӀаммад Сайидие гьарул нилъеца халатаб гӀумру, магӀа ссихӀати вал гӀафияти вал гӀамали ссалихӀ. Аллагьас гьаб росулъ жаниги, гьаб районалдаги, гьаб умматалда жаниги Аллагьасул дин тӀибитӀиялъе сабаблъун ккаги нилъер МухӀаммад Сайид. Диналъул вацал, кинан кӀалъалеб, щиб бицинеб лъалареб хӀал буго. Сурхай кӀодо гьабураб мажлис бугин Колоян рагӀараб мехалъ, къварилъизе бачӀараб куц цохӀо Аллагьасда лъала. ГьитӀинаб мехалъ Сурхайил цӀар рагӀаралдаса, алхӀамдулиллагь, Сурхай вокьана, Аллагьас вокьизавуна. Сурхайил цӀар рагӀаралдаса Колоса чи данде чӀварого Сурхай ракӀалде щола. ГӀажаиб жо гьечӀеб. Сайид ХӀусенилгун лъайхъе ккарав дица цӀехана Сурхайиде гӀагарлъи бачӀунарищин. МухӀаммад Сайид, Аллагьас дида лъазавураго, цоги сапаралда къватӀив жив Колоса вугин абураго, цӀехолаан Сурхайиде гӀагарлъи бачӀунарищинал. Гьанже Сурхайил бицун нилъ кинха кӀалъалеб, диналъул вацал, Сурхайил кӀодолъиги, гьесул хиралъиги, гьесул тӀадегӀанлъиги лъала хиралъиялъул агьлуялда. Диналъул вацал, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъев, къаддасаллагьу сиррагьу, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, имамасул кваранаб квер, Дагъистан, Кавказ урхъарав гӀалим, гӀелмуда гӀамал рекъарав инсан, Даргъов вугеб мехалъ, гъосул гӀагарав чи ЦӀолдаса ЧӀарадеркъондаса вачӀун айн гъосда хадув, гъос вачӀайин абунха, тӀех, тӀатӀи, мох-мох, нисго, дагьа-макъа жоги босун, щайгури хӀатта Даргъов вугеб бакӀалда гъудин рокъоса бачӀараб гурони квен гъос кваналаро МухӀаммад ТӀагьирица. Щай Аллагьасукь нечолан, Аллагьасукь хӀинкъулан ургьибе, цо щакаб жо ургьибе анани, Аллагьасукьа хӀинкъи чучлъиз гурин. ГӀелмуялъе бугеб тавфикъ свини гуринал. Нужеца хӀисаб гьабе, Дагъистаналдаса, Къарахъаса Даргъое щвезегӀан гъос Камилищ гъосда цӀар букӀара, гъов вачӀун анила гъосие гъобги босун. РахӀматуллагьи гӀалайгьи. Гьанже гъов МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул рехсеялъ гӀилла буго, Сурхайил хӀакъалъулъ кӀалъан буго гъов, Сурхай гӀадиназул хӀакъалъулъ. Гъос гӀараб мацӀалъ хъван буго: «مات قوم وما ماتت مكارمهم». Цо чагӀи хванин абулеб бугила: имам Гъази МухӀаммад, имам Шамил, имам ХӀамзат, Колоса Сурхай, Ахвилел МухӀаммад, гьел гурел гьезда цадахъ рукӀарал АхӀулгохӀалъул шугьадаал. Гъол хванин абулеб бугила: «وما ماتت مكارمهم», хвечӀила гъол. Гъозул лъачӀги гъоз нахъе тараб жого хвечӀила, гъолги хвечӀила. «وعاش قوم وهم في الناس أموات». Цо чагӀи ругила чӀаговин абун ракьалда тӀад, амма гъол хун ругила. Гьеб нилъер хӀакъалъулъ тӀамун батуге, диналъул вацал. Гьаз гӀурус мацӀалъ абуларищ, живые трупы. Хун ругила, жив рукӀичӀо хутӀун ругила жеги диналха. «مات قوم وما ماتت مكارمهم». Жал хвечӀел, хвезе гьечӀел. Гъудин хъваларищ гъос ТӀадегӀанав Аллагь Къуръаналда кӀалъана гъозул хӀакъалъулъ, Аллагьасда аскӀов гьел чӀаго ругин абун. Гьеле гьединаздаса ккола Сурхай, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Нилъер устарас, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, къаддасаллагьу сиррагьу, хъван буго Шамил имамасул магъази цӀалей, МухӀаммад ал-Къарахъияс гъозул кьекьеялъул гъазаватазул хъвараб тӀехь, «МагӀарул яхӀалъул къуват цӀикӀкӀина». ЦӀалейила гъоб нужеца. Шамил имамасул магъази цӀалей, «МагӀарул яхӀалъул къуват цӀикӀкӀина», къойил тадрис гьабе, дарсал кьейила гӀолохъабазе, мугӀрузул бисазул хиярал лъазе. МугӀрузул бисавул, йоцӀцӀуларого Сурхайил хӀакъалъулъ. Гъол Аллагьасул гъалбацӀазул хӀакъалъулъ тӀадул рагӀабиха, диналъул вацал. МугӀрузул бисазул хиярал цӀазе нужерго гӀун бачӀун гӀелалда гӀолохъабазда гъозул бицинчӀого тогейила. Жакъа, алхӀамдулиллагь, рагӀун букӀинчӀин рагӀараб баракатаб мажлис. Гьав ХӀажимурад, гьав хӀурматияв вац, дунугъа ХӀажимурад, МахӀачхъалалъ цо бакӀасан вачӀин вихьана дида. Цинги дун цойги рахъалъан ва улицаги переходить гьун ХӀажимурад дандвилълъана. Гъусул кверги босун абун дица, ХӀажимурад, гӀурус мацӀалъ абуна: «Я раб, дун вохарав, ХӀажимурад, мун гӀадин бихьинал дир ватӀаналда хьвадил рукӀин. И что у нас вот такой брат?» Кверги босизе, къалги базе. Щайгур дида лъала ХӀажимурадица гъузул гӀумруялъул цӀалана. ХӀажимурадил бидулъги, пикрабазулъги, хиялазулъги, гъузул кинаниги къеркьейги, гъузул хасиятги ХӀажимурадил жаниб буго. Гъоб цӀалулеб мехалъ Аллагьас гъузул баракат щвезабичӀого толаро. «عند ذكر الصلحاء تنزل الرحمات» абун буго. Гъузул асда жаниб бессулеб букӀуна ва ХӀажимурадил жаниб букӀуна кӀудияб магӀдан, къватӀибе загьир гьабизе бегьуларо. ХӀалихьалъиялъул, подлосталъул, хиянаталъул, предательствоялъул ватӀан цӀун бугеб мехалъ, цинги гӀемераб жо гъос жаниб тун букӀуна. Иншааллагь, гъоз гъоб къватӀибе бахъулел къоялги рачӀине руго. بسم الله الرحمن الرحيم. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Аллагьас Къуръаналда абулеб: батӀула бекъаб жо биххула, щущала, тӀаса уна. ХӀакъаб жо гурони дуниялалда тӀад хутӀизе гьечӀо. Кида эб букӀинеги Аллагьасда лъала. Амма гӀакълу бугев инсанас, гьаб дунял толелъи бичӀчӀарав инсанас, заман бихьун, чи вихьун чагъана хъвачӀого, гъов Аллагьасул диналда ахираталда хӀадурлъулев вукӀуна. Гъов Аллагьасе хилиплъуларо, диналъул вацал. Гьедин буго, диналъул вацал. Колоса Сурхай, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Цоги гӀажаиб жо гьечӀи, жакъа гъов кӀудияв Сайид ХӀусейница рехсараб, дов пуланавха Питералде щки дова вукӀарав Аллагьасул тушман, капураб болъон. Гьайигила, имам Шамилго гӀадинав кӀудияв ав Россиялъул тушманасул яс йигила. ГӀажаибаб жо гьечӀи, АхӀулгохӀтӀеги рачӀун, Колоеги рачӀун, гьаб мугӀруздеги рачӀун. Гьаб бакӀалда тиларилел нуж, нужер диналда, нужер яхӀалда, нужер яцӀцӀалъиялда, нужер эркенлъиялда. Гьаб Аллагьасул нуралда тиларелин нуж. ЧӀван хадуги тиларелин нуж. Эменги чӀван, эбелги чӀван, инсул вацги, инсул яцалги чӀван хутӀара, гьитӀина 2 сон бара, 3 бащда бара лъималги тиларила. Гьаб лъимер гӀаги гьанже гьазул ватӀанал тез ккелин ун течӀого, гьелги нахъе рачун жанаварал. Кинаб букӀаниги, я религия, я закон, я намус, я гӀаданлъи, я инсаният жудеда жан гьечӀел. Ну, куфруялда жани щиб букӀин, диналъул вацал? Аллагьас Къуръаналда абун: «ЛагӀнатуллагьи гӀалал кафирин». Кафурзабазе жиндир лагӀана бугила, Аллагьасул лагӀана, диналъул вацал. И гъоб дида жакъа рагӀи жегаги лъикӀ ккан бугила. Кисинав лъил тушман вугев? Лъица лъида тӀад зулму гьабура? Щив киве вачӀарав? Лъица лъил росаби рухӀара? Лъица лъил эбелал чӀвара? Лъица лъил рохьал рухӀара, ахал къотӀара, диналъул вацал? Кибехун буги ритӀухълъи, закон, гӀадлу, низам? Гьедин вуха, диналъул вацал. Имам Гъази МухӀаммадица, имам Шамилица хвалчен гӀадад къватӀибе бахъун букӀараб жо гуро, диналъул вацал. Гъов имамас абичӀеб, гъозда жани щибил букӀара. Гъол сунги гӀолил гъол къеркьолел рукӀара. Гъозда кӀолаан цо кӀиго чагъанаги бачун, берцинго тезе кинабго жо. Жакъа кколо мажлис букӀине, жакъа кколо как ахӀизе. Жакъа гьаб районалда ла илагьа иллаллагь абураб калима сунчӀого букӀине, диналъул вацал. Чилъи, яхӀ-намус тӀагӀинчӀого букӀине. Аллагьасул дин сунчӀого букӀине. Аллагьасул дин бокьиялъул, ахират бокьиялъул, аварагасухъ гӀашикълъиялъул нур букӀан гъозда жани. Цинги гъоз, гьале мировой история гьабун гъоз, диналъул вацал. Дуниялалда тӀад жудер дандчӀварабщинаб хӀукумат бекара, гъурара, гӀодо чӀвазабура империя. ХӀалихьалъиялъул, подлосталъул, зулмуялъул империялда данде гьеб гьитӀинаб къукъаялъ къиямасе къо чӀезегӀан свин гьечӀеб хӀачилъиги, бихьинчилъиги, къвакӀиги гьунарги бихьизабуна. Иманалда гъол рукӀиналъ, диналъул вацал. Аллагьасул дин мурад-макъсуд бугел чагӀи гъол рукӀиналъ. Сурхаил яц, рахӀматуллагьи гӀалайгьа, ракъуца холел ругел, къечалъ холел ругел, гьалдилел ругел къоял цониги цӀадал къатӀра тӀинкӀичӀо, АхӀулгохӀ рагӀалде щвезегӀан. Аллагьасул хӀикмат букӀун батила гъолда жан. Цинги гьезухъ щвез гурин ун гъура гӀурулъе, гъоркье кьурулъе СолтӀан цӀар руччаби. Гьел руччабаздасан мисал босизе тавфикъ кьеги нилъер руччабазе. Вореха, туристаздасан мисал босиз гурин. Воре, Европалдасан мисал босиз гурин, диналъул вацал. Воре, бегьулеб жойищ бусурманай чӀужугӀаданалъ рас баккизе? Гьелъул гъеж, гьелъул габур хӀетӀе бихьизе бегьулеб жойищ инсуда, вацасда, махӀрамиясда, жинда росасда гуронани? Жакъа нилъеца, диналъул вацал, кӀара тӀвитӀун вукӀан дун муфтияталдасан. КӀиго моцӀищ бан букӀан дица лъуба. Цо херас абун дида, гӀурус мацӀалъ кӀалъалев гӀисин лъимал цересан араб мехалъ. МагӀарул мацӀ лъазин аври идал каникулаз эхеде ритӀун рачӀунила жудар лъимал. Каникулаз эхеде ритӀун рачӀунила, жудер ани ругезда гӀурус мацӀги малъун унила аланисел херейин. Вореха, туристаца жудерго малъиз гурин нилъер наслабазда. Куфруялъ жудерго малъиз гурин, диналъул вацал. Воре, нуж хӀинкъуге куфруялъулъ. РачӀа, нилъ хӀинкъуге, нилъ хӀинкъа Аллагьасулъ, диналъул вацал. Метер Аллагьасда цере рахъараб къоялъ нилъ кутакаб ничалъ гьумер бортун ун, ничалъ нече чӀун рукӀине. Гьев имам Гъази МухӀаммадил, гьев имам Шамил, гьев Сурхаил, рахӀматуллагьи гӀалайгьим, гьезул макъсудлъун, мурадлъун букӀараб жоги цӀехон, гьезул нух цӀунизе, гьезул нухалда хьвадизе ТӀадегӀан Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Аллагьасул дин нилъер рокъо, нилъер семьялда, нилъер районалда, нилъер ватӀаналда сонани, нилъер талихӀ къвана дуниялалдаги ахираталдаги. Нуж Аллагьас дуниялгун ахираталда кӀодо гьареги, гьаб мажлисги Аллагьас баракатаб мажлислъун гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже рагӀи кьолеб буго Дагъистаналъул гуманитарияб институталъул «Врата истории» централъул руководитель Мурадуллае. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, киназего. Гьаб Ловросулъе дун тӀоцебесеб нухалъ щвана. Цинги гьаб мажлис сабаблъун ккана гьаб бихьиялъе. Гьанир цере кӀалъараз бицунги батила, дун цо кватӀун щвана, Сурхайил хӀакъалъулъ гӀемераб жо бицун батила, цохӀо мисал бачин бокьун буго имамасе Шамилие кинаб къагӀидаялда Сурхай вокьулев вукӀарали гъов хун хадусанги, шагьидлъунго хадусанги. Доб ГӀабдурахӀман Гъумукъасул тӀехьалда хъвалеб буго, доб росулъ вукӀана ай кколевха, цинги халатав, цо берги гьечӀев, ай цо бер бахъарав, цо кверги гьечӀев чи. Гьев вукӀанила АхӀулгохӀда гӀарадалъул гулаги щун жиндир гъеж тӀурав чи. Гьесде цӀарги букӀанила ГӀалимирза. Гьев доб росабазул наибас гьоркьо-гьоркьов тӀадчилъун толанила аскаралъе, ай рахъ-рахъалъе ритӀулел аскаразе тӀадчилъунги толанила гьев. Гьанже гьесде цӀарги букӀанин абун хъвалеб буго ГӀалимирза. Гьанже гьесде цӀарги букӀанила ГӀалимирзайин абулеб буго. Гьев имамасе кутакалда вокьуланила, вокьиялъе гӀиллаги букӀанила гьев Сурхайил яцалъул вас вукӀиналъулун, ай гьесул племянник вукӀиналъулун, имамасе кутакалда вокьулев чи вукӀайилан абун. Ай гьелдалъун бихьула АхӀулгохӀда имамас цадахъ рукӀарал гьесул гьудулзаби, гьалмагъзаби, пишацоял кигӀан къадарал гьесие рокьулел рукӀарали. Гьанже бицаралда гӀей гьабун Сурхайил нилъеца гьалда тела, дида нужер имамас МухӀаммад Сайидица абун букӀана, гьел имамзабазулги, живго Сурхайилги, гьеб заманалда рукӀарал гӀалимзабазулги кинаб мазгьаб букӀараб, кинаб гӀакъида букӀараб, кинаб тӀарикъат букӀараб, гьелъул бицани бокьилан абун. Гьелъ цо-цо хӀужаби рачун, гӀемер халат ккабиларо, рагӀарунги ратила бакъулъ. Цо-цо мисал бачун, гьелъул рехсей гьабилаха. Гьав, нилъер вукӀана бергьун кӀудияв шайих Халид Шагьир Багъдади абун. Гьев накълулъана 1248 гьижрия соналъ. 45, то есть, 1245 гьижрия соналъ. Нилъер имам Гъази МухӀаммад шагьидлъана 1248 соналъ. Ай, лъабго соналъ хадув гьев Халид Шагьас хадув. Ай, гьел ккола цо заманалъул гӀадамал. Гьанже гьесул, Халид Шагьасул вукӀана МухӀаммад Азгьад абун гьесул цинги племянник, гьес хъвараб тӀехь буго, гьев имам Халид Шагь къуддиса сирругьу кагътал данде гьабураб тӀехь, гьеле цӀар буго Бугъятул Важид. Гьеб тӀехь буго дица цебе гьабсагӀат, гьаниб жаниб, дица гьаб тӀехь цадахъ босиялъ гӀиллаги буго гьаб, рекӀехъе лъалеб бугонаниги, цо-цо чагӀазе бихьизе букӀине. Щай, нилъер гьанжеялъул 20-25 сон цебеккунцин, нилъер цересел гӀалимзабиги, имамзабиги, гьезда нахърилълъаралги тӀарикъаталъул агьлу рукӀиналъе лъилго ишкал букӀинчӀо. Гьанже интернетги, соцсетабиги гьениб лъалесги лъаларесги, гӀакъиласги гӀабдаласги, гӀалимасги жагьиласги, кинавго чияс хъвайзе гьесие ихтияр щвараб мехалъ, тарихалда жаниб гӀемерал чуруклъаби риччал руго. Гьелъ жакъа суал баккулеб буго цо-цо чагӀазул, гьев имам Шамилги, имам Гъази МухӀаммадги, имам ХӀамзатги, гьелъие щибил бугеб далил, гьелъие хӀужа щибил бугеб гьел тӀарикъаталъ рукӀиналъин абун. Гьагъаб абулел чагӀазда гъоб лъанкӀутӀиялъулун, гъоз тӀахьал цӀалун гьечӀелъиялъулун, цоги гӀадамазда гӀайиб гьечӀелъал. Нилъер Дагъистаналъул агьлу кидаго букӀана, цинги хасго 19 гӀасруялъул авалалда гьеб цӀакъго тӀибитӀана, тӀарикъатги бугел, мазгьабги ккурал, гӀакъидаги ашгӀария бугел рацӀцӀадал гӀалимзаби агьлу-сунна. Гьеле гьел рукӀиналъе далиллъун бугеб жо тӀоцебесеб иргалда тӀарикъаталъул, гьаниб гьав ИсмагӀил Ширвани абун маъзун вукӀана Халид Шагьасул, гьев Халид Шагьасул маъзун ИсмагӀил Ширваниясе гьабулеб рецц-бакъалда гьаб тӀехьалъул муаллифас абул буго, киналниги церехун рехсарал манакъибал, цинги гьесул хӀакъалъулъ рицарал къадрул ишал гьечӀонаниги, гьесие гӀеланила къадрулъун гьесул маъзунлъун вукӀин кӀиго чи. Гьес абулеб буго: «Ва мин ажаллигьим гӀилман ва гӀирфанан». Гьел ИсмагӀил Ширваниясул муридзабазул, гьесул маъзунзабазул, ай гьес нахътарал чагӀазул бищун тӀадегӀанал гӀелмуялъул рахъалъанги, Аллагь лъаялъул рахъалъанги, ва акмалигьим русухан ва иткъанан, бищун камилалги дин кквеялъул рахъалъанги, якъиналъул рахъалъанги, гьел рукӀана ал-имаманил жалилани ал-гъазияни фи сабилиллагьи ли игӀлаи калиматил гӀулия. Гьев вугила кӀиго имам тӀадегӀанав, Аллагьас нугъда жал рагъарал гъазизабилъун ругел Аллагьасул дин тӀадегӀанабиялъ гӀоло. Мавлана шайх Шамил ад-Дагъистани аш-Шашани аш-Шагьир, гьезул цояв ккола шайх Шамил, Дагъистаниялъул чачаназул имам, жив машгьурав, ва мавлана аш-шайх Фавзи-мулла, гьединго Фавзи-мулла, гьеб букӀана имам Гъази МухӀаммадил тӀокӀцӀар. Фавзи абулеб рагӀиялъул магӀна ккола икъбал бугев, бергьенлъи босулев ар магӀна. Аллазани хӀараба давлатал Москов, гьединал гьел кӀиялго жидеца рагъ гьабурал Москваялъул хӀукуматалде, магӀа муридигьима 36 санатан мутавалиятан, тӀатӀалаго 30-ялда хадуб соналъ, бикамалил жидди вал ижтигьади била инкъитӀагӀин, кутакаб кӀварги кьун, гьоркьоб къотӀи гьечӀого, гьединан гьез рагъал гьаруна гьеб хӀукуматалде, жазагьумуллагьу тагӀала гӀанил ислами вал муслимина хайрал жаза, ТӀадегӀан Аллагьас гьезие лъикӀаб жаза гьабегила бусурбабазулги, исламалъулги рахъалъан, ва хӀашарана ва ийягьума тахӀта ливаил имамил анбияи явмал ликъа, нилъги гьелги Аллагьас цадахъ рахъинарегила, анбияазул, аварагзабазул имамлъун кколев МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагасул байрахъалда гъоркь, явмул ликъа, ай къиямасеб къоялъ, махӀшаралъул къоялъ киналго данде рахъинарилан. Гьаб буго тӀехьалдасан бугеб хӀужжа-далил. Нахъеги Гъази МухӀаммад имамасул хӀакъалъулъ абунани, гьев Гъази МухӀаммад имам вукӀана МухӀаммадул Ярагъиясул, гьес изну кьурав гьесул маъзун. Гьелъие далилги буго, Ярагъиясул буго «Асару Ярагъи» абураб тӀехь, жинцаго данде гьабураб назмабаздалъун. Гьениб жаниб гьес рехсол буго имам Гъази МухӀаммадил хӀакъалъулъги, гьес абулеб буго, гьев Гъази МухӀаммадил хӀакъалъулъ хабар жинде щваралдаса хадуб, жинца Аллагьасде гьарулеб букӀанила, дугӀа къабул гьабулел гӀужалги тӀаса рищун: «Я БетӀергьан Аллагь, гьав дие вокьун вугев дур хирияв лагъ Гъази МухӀаммад, дуца гьаб тӀарикъаталъул гьаб нухде лъугьинаве», – абун. Гьедин гьарулан жинца Аллагьас дугӀа къабул гьарулел рогьалил гӀужазги цогидал гӀужазги. Гьеб Аллагьас цинги хӀакъкъакъагьуллагьу абулеб буго гъос, Аллагьас мустахӀикъавлъунги гьавун, гьев лъугьинавун гьеб тӀарикъаталде, гьев жиндихъеги вачӀанчӀо жинца гьев камил гьавун, гьесие изну кьунин абун. Нахъеги, гьебго «Асару Ярагъияс» абулеб тӀехьалъ жаниб хъван буго, дос жиндие вокьун вукӀанила, ай, цӀакъ ракӀалъ тӀадвуссун вукӀанила Ал-ХӀажу ГӀали Ал-Аварию абул чи, гьанже гьев чи тӀуван щивав лъачӀо, Харахьиса ГӀали-хӀажи ватизе бегьула. Гьесул хӀакъалъулъ гъос абулеб буго, гьев жиндир лъикӀлъабаздалъунги, жиндир гӀелмуялдалъунги гьесул харбал жинде щвараб мехалъ, жив цӀакъ воханила, амма жив жеги цӀакъ воханила, гьев Жамалдин Гъумукъасеги ун, гьесухъеги ун, гьес тӀарикъат босун бугеб рагӀидал, жиндир вохалъиялдаса гӀурхъи гьечӀилан абун. Гьал руго тӀахьазда ругел жал, гьадингоса тӀахьазда гуро, гӀалимзаби, шайихзабазул тӀахьазда хъван бугеб жо буго. Гьанже хӀисаб гьабураб мехалъ, доб заманалда Колоса Сурхайги, Игьалиса СагӀидги, имам Шамилги, имам ХӀамзатги, имам Гъази МухӀаммадги, Харахьиса ГӀали-хӀажиги, гьезда релълъарал гӀемер-гӀемерал гьел рукӀана цо букъараб зар гӀадинан цадахъ ругел, цинги гӀелмуялъул бетӀергьабилъ ругел, нилъеда лъалаха Игьалиса СагӀидги, Колоса Сурхайги гьел рукӀана цадахъго имам Шамилида цадахъго цере жидер кандидатур лъурчагӀи имамлъиялъе, гьеб макъамалъул гӀадамал рукӀана гьел. Гьезул щибха букӀараб мазгьаб? Мазгьаб букӀана имам ШафигӀил. Имам ШафигӀил мазгьаб букӀиналъе щиб далил-хӀужа бугеб? Гьелъие далил-хӀужа буго, жакъаги нилъер мадрасабазда, нилъер умумуз цӀунараб мадда гӀелмуялъул, цинги программа, гьеле гьеб гъоз хӀалтӀизабулеб букӀин. Гьелъие хӀужабилъунги руго кьабун цӀун, нилъер академиялда рукописный отделалда ругел тӀахьал, гьанже цӀалулел гӀадинал махӀалаби, ТухӀфатул МухӀтаж Ибну ХӀажарил, гьединго Нигьаятул МухӀтаж чиясул, Нигьаятул МухӀтаж лъидал кколесани. Гьединго бергьарав гӀалимчиясул тӀехь кколха гьелги, гьединал рехсон, чанго-чанго, гьединго Бажуриясул хӀашия. Гьанже гӀакъидалъул тӀахьал абунани, гӀакъидалъул тӀахьал кинал рукӀарал Дагъистаналда цӀалулел? Гьел рукӀана тӀоцебесеб иргалда ашгӀарияб мазгьабалъул имамасул, гьесда нахърилълъарал гӀалимзабазул тӀахьал. Гьезасан ккола МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул библиотекалда жанир ратарал тӀоцебесеб Аль-Жавагьиру Сания гӀалал ГӀакъаид, кӀиабилеб ккола Имдадул Бушра би шархӀил ГӀакъида. الصغرى. Гьеб кӀиябго, كلاهما للشيخ السنوسي. Гьаб кӀиябго тӀехь ккола Санусиясул гӀакъидалъухъ хъварал тӀахьаз тӀад гьабураб шархӀ. Гьев живго Сануси тӀарикъаталъул устар вукӀана. Гьединго حاشية العقائد للملا إلياس الكوراني. Машгьурав гӀалимчи вукӀана гьев Ильяс Курани абулев, гьесул тӀехь, ШархӀул ГӀакъаид ГӀумар Насафиясул, гьале гьал тӀахьал рукӀана основной. Гьал киналго тӀахьал руго ашгӀарияб мазгьабалъул имамзабазул, гьез хъварал, гьезул захӀматал, гьез цинги тӀад хӀал абурал цин тӀахьал. Гьединанго гӀемер-гӀемерал мисалал руго нилъер гӀадамал, нилъер гӀалимзабиха, гьел Аллагьасул нухда рукӀарал, битӀараб гӀакъидаги, битӀараб мазгьабги, цинги хӀакъикъияб тӀарикъаталъул нухги ккурал чагӀи рукӀин. Гьедин букӀинчӀебани, нилъеда лъала хъатгӀансеб гьел гӀадамаз кигӀанасеб дандечӀей гьабураб ва рухӀияб, Аллагьасул рахъалъан кьураб илагьияб къуват гьечӀони, додинаб жо букӀунаро. Гьелъцинги нилъеца Аллагьас шукру гьабизе ккола, жакъаги нилъер гьеб нух ккурал, гьелда нахърилълъарал имамзабиги, гӀалимзабиги рукӀин. Нужеца хӀисаб гьабе, доб заманалда, гьагъадинаб рагъул заманалда МухӀаммад ТӀагьир-Къарахъияс хъвалеб буго, жив Даргъов вугегӀан заманалда жинца 80гогӀан тӀехь переписать гьабун абун. Ай доб заманалда печатать гьарурал бокьухъ росизе нилъер жакъа гьадинал тӀахьал рукӀинчӀо. Доб замана щиб гьабулеб букӀараб, цинги нилъерго гьаниб гьабураб шакъиялъ, нилъерго гьаниб гьабураб кагъаталда гӀемер качество лъикӀ гьечӀеб, гьелда переписать гьабун хъвалан 80 тӀехь. Гьединго ГӀабдуллатӀиф ал-Илисуи абун чи вуго, живго чӀохъав вукӀана, хадув Илисуялда ундувехун чӀарав, гьев Ахтиялда шагьидлъан гьев, гьес хъвалеб буго ккара-тӀовги кӀиго сонал жаниб 25гогӀанасеб тӀехь хъванилан жинца абун, переписать гьабун. Гьеле гьединал бергьарал гӀалимзаби рукӀана, рагъулаги рукӀарал, ракъунги рукӀарал, гьеб заманалда Аллагьасе гӀибадатги кӀоченчӀел, Аллагьасул гӀелмуги жидеда цӀализе кӀоченчӀел, гьелъие Аллагьас тавфикъги кьурал. Гьез гьабулелъул нусил бутӀалса цо бутӀа гьабизе нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги, гьаниб абухъе, лъикӀал мажлисалда гӀахьаллъараб жоялъ жакъа гьебцин гӀун буго. Ахир гьабун абила, доб хӀукуматалъул заманалда балъго цӀалулеб мехалъ, цо гӀолохъан мутагӀил вачӀун вуго Нечаевкалъ устарасухъе. МухӀаммадул Хучади абун устар вукӀана. Дос асда гьикъун буго, щиб кин, щиб цӀалулев вугин абун. Ос абун буго, имам Гъазалиясул ИхӀя цӀалулев вугин жинцайин. Цинги ав мутагӀилас абун, цинги ав шайихас цебе, валлагь, кӀудиявин, цӀалулани бугинха, амма цӀалар махалъ гьениб жани нилъеца гьабулеб жого батулечӀин абун. Ос гъоб кинан абилари мисалха, цо мисал гъоб тӀехьалда бугеб. Доба имам Гъазалияс бачунеб буго гьадин гьитӀинаб къиса, дов Зайнул ГӀабидин абун вукӀана ГӀали асхӀабасул вас. Цинги кутакалда гӀибадат вугев Зайнул ГӀабидин абураб жоялъул магӀна ккола гӀибадат гьабулел гӀадамазул бищун берцинавин абураб магӀна. Гьевила каки чурулеб мехалъ, каки чурун лъугӀингун, дагьаб вац чӀезеги чӀун, гьагъаб бакӀалда чӀун, черхалда сири баланила гъосул. ГӀемераб заман сородисан цо заманасан тӀад вахъунани. Цинги вахъараб мехалъ гъосде гьикъун бугоха аскӀор рукӀараз, вообще дуда гъодин сири балеб жиб-жиб каки чурун гъабцин абун. Дос абулеб, доб какиги чурун, жив какда цеве, лъида цеве эхетизе вугели, ай жиндир бетӀергьанас цеве, гьелъул пикру гьараб мехалъ, жиндир бетӀергьанасул кӀодолъиялдаса хӀинкъун, гъосул гьайбатлъиялдаса нечӀон гьедин сири бачӀун абун. Гьеле гьединал къисабазул цӀураб тӀехь буго. Цинги ИхӀя имам Гъазалиясул гьабулеб жого батулеб гьечӀилаха кӀудияв, цӀалулани бугин абунха ас. Дов цинги шайихас абун буго, гьеле гьеб лареб букӀин, доз гьабураб жо гьабун бажаруларел рукӀиналъе мукӀурлъизе цӀализе кколеб тӀехь бугинабин абун. Жакъа нилъедаги лъазе ккола, нилъ руго бицунаруги чагӀиха. Нилъ руго бицунаруги чагӀи. Цинги гъол руго гьабурал чагӀи. ХӀакъикъаталда доб хинги бихьараб, доб гӀакъубаги бихьараб, АхӀулгохӀда рукӀарал гӀадамазул ахирисеб къоялъ дора рукӀарал чагӀазул МухӀаммад ТӀагьир-Къарахъияс хъвал буго, гъов чӀван босун инаб бугеб жаназалда хадур ралагьун чӀагол хӀайранлъун хутӀуланила жив вукӀаравищин гъосул бакӀалъин абун. Молода жив вукӀаравищин досул бакӀалъин абун ракӀалде кколани гӀадамаз. Гьеле гьединаб захӀмалъалда рукӀарал чагӀи руго гъол. Гьанже Аллагьас цебеккун абухъе нилъее, гьезул бицинеги бицун цо дагьаниги, гьезда релълъен-хъвай гьабизеги, цинги гьез гьабураб гӀамалалъул цо дагьаниги бутӀа гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас баракат бугеб мажлисги батайги абугез буго, Колоса Сурхайил бициналъе, гьанир рачӀиналъе, цинги мустахӀикъабги, цинги гьелъиеб, цинги букӀине кколебги мажлисги буго гьаб. Аллагьас хаду-хадусеб заманалда жеги цӀикӀкӀун гӀадамал ракӀарун, цинги республиканский уровеналда гьабизеги нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги. Малачи Сурхайил бахӀарчилъиялъулги, къо-хӀехьеялъулги рехсон буго жидерго шигӀрабалъ Хьаргабиса МухӀаммадбегица, ГӀашилтӀаса МуртазагӀали ХӀажияс, Иялиса Чупалас, ЦӀаласа ХӀамзатица. Нилъерги рес буго гьабсагӀат гьаб жакъасеб мажлисалъул гӀисинаб гӀелалъул цояй ГӀабдурахӀманов Сагибатица цӀалулеб МухӀаммад ГӀисаевас хъвараб «АхӀулгохӀ» абураб кечӀалъухъ. Сагибат, ячӀа цее. Дур Шамилил байрахъ АхӀулгохӀалда, дур Расулил шигӀру дуниялалда, дур устарзабазухъ алхӀамдулиллагь, гьел цӀуналалъун цӀуне ниж, Аллагь. ГӀисал МухӀаммад, «АхӀулгохӀ». Гьаб АхӀулгохӀалда чӀимих анищ дун, чӀегӀерал къоязул къисмат бихьараб, гьаб АхӀулгохӀалда хӀурлъун анищ дун, гъазизабазул би бакъулъе къараб. Гьебцин гӀемер буго дир гӀумруялъе, лъие щолеб жакъа гьезул даража, гьаниб хӀотӀол-хӀули кӀудияб буго, кӀодолъабаздаса дуниялалъун. Зодор тӀогьал цурал гӀазуял мугӀрул, дие гӀисинлъула гьалъул ракьанда, цӀумал тӀад сверулел сиртрал лъугьуна, саназул къадалъун дур пикрабазулъ. Кинабго гӀумруги гӀодоб лъарахъ тун, вахуна дуде дун сукъмахъ нухдасан, Аваристаналъул хобалазул хоб, хивалазул ханлъун лъугьун буго мун. Цо-цоязда кватӀун бихьананиги, кин йикӀи бикӀана дуца мугӀрузе. Хъулухъ байрахъал рухӀананиги, эбелалъул рахьлъун лъана мун дида. АхӀулгохӀ, АхӀулгохӀ, ахӀул барабго, ана гӀасрабалъе дур цӀарги цӀваги, лъица тӀокӀал кьелей гъоркьалие вас, Шамилица гӀадин лъарал рагӀалда. ГьечӀищ дур гӀадамал дир магӀарулъи, гьаниб гӀадин гӀалам цолъизабизе? ТалихӀ къараб къоялъ къанкӀазги бухьун, къвагӀуруда байзе хӀадурал ясал. АхӀулгохӀ ахӀани, хӀадур вуго дун, дур хӀурлъун лъугьине, макӀур лъугьине. Аллагь, киса дие гьазул кӀодолъи, дармил гӀасруялъул васасе щолеб. Баркала. Гьанже нилъеца нилъеего баракаталъе дугӀа гьабилаха. Имам, Аллагьумма амин. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. بحرمة سيد المرسلين وبحرمة القرآن العظيم وبحرمة أسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبحرمة شهداء أحلقوح وبحرمة سر سورة الفاتحة. الفاتحة. Унсоколо район, Колоб росу, шахматазул турнир жакъа букӀана гьаниб. Шамил имамасул наиб Сурхай кӀодоавиялъул букӀинаб тадбир. Гьале гьабсагӀаталда руго шахматал хӀайлъул турнир. Хадуб гьалъул хӀасил ахиралда нилъеца бицина, кинаб щиб бергьарални. Гьале абакъада вуго бетӀерав судья, гьас хадуб хӀасил гьабилалъул. ГамачӀ рехиялъул соревнованияби. О, гьале бищун рикӀкӀад рехана. Лъуна гӀуж. Гьанже жакъа ракӀарун руго Унсоколо районалъул киналго гьаниса сверухъ ругел росаби Колоб росулъе. Гьанже гьав чияс кибеда рехила балагьилин нилъ. Лъабабилеб бакӀ. Гьазул хӀасилал судьясде рицина. ЧӀорбутӀ речӀчӀи. Вай, кив. Киналго гьаз речӀчӀулеб. ГьабсагӀаталда награждение гьабизе буго лучниказул. Ну, чӀорбутӀ речӀчӀелъул. ЧӀорбутӀ речӀчӀун лъабабил место ккола Гусейнов МухӀаммад, Колоб. КӀиабил место ккола чӀорбутӀ речӀчӀун Курбанов ГӀумар. ТӀоцебесеб место ккун чӀорбутӀ речӀчӀун Гусейнов Муслим. Цин гӀарацос халиц. ГамачӀ рехи. Место. Курбанов Магомед. Второе место Джамалудинов Магомед. ГамачӀ рехи. Первое место Юсупов Юсуп, гамачӀ рехи. Награждение гьабулеб буго цинги шахматазул лъабабилеб бакӀ ккурав Магомед Юсуп, вачӀа. Алибеков Сурхай, Колоб. Унцукульский район. Их воги, гьац воги, кӀиявго цадахъ. Эсулги кӀиго-лъабго. Гьале эсулги цинги Магомед Юсуп, Колоб, Унцукульский район, кӀиясул лъабабилеб бакӀ ккун буго, баркун буго призовое местоги. Баркун нужеда. Дир батӀа кьун гьале азде. За второе место награждается Гаджиев Гасан Гусейн. Дипломом первой степени награждается Умалаев Ахмад.